Eh, Di, malu. Lu bawa apa itu? Ini gue bawa sayuran, ini udah masak di rumah. Belum sih, belum masak, cuman buat apaan beginian gua? Genjer ini mah daun paya, lah enak banget ya buset. Kan beginian mah enak banget dimakan, keluarnya begitu lagi. Ih, nggak mau gua, ih, gua mah nggak mau makan makan kayak gituan nih. Lu sok cantik lu ya. Ya, gimana ini cantik. Eh, baju lu hijau banget, celana lu kayak tukang komedi lu. Lu biar lu tau yang diborong. Kenapa itu? Lu bener-bener lu kagak mau beginian. Gua malas makan begituan. Kalau dimakan keluarnya begitu juga gua males. Ya makanya lu enak, Mabuk abis keluar lu makan lagi. Eh, gua lele. Lu gimana sih, lu kan gak mau ini. Tadi si Peto mau si Badun gue tawarin, si Badun doang yang Kali beli. begitu, ogah gua. Astagfirullah. Bagus. Nolong lu ini abis lebaran gak ada duit sekali. Enggak, ini gua ini malam-malam kayak orang apa tau itu begituan. Eh, Sombong banget gua begitu layu, yang lain apa kayak strawberry gitu gituan. Apaan? Strawberry. Eh, bisanya buah gaok juga Lu lu. no bernok no. Ini orang Arab mana ya Mana orangnya? ya orang Arab ya? Orang Arab? Iya. Kagak ada. Nah, terus yang mana orangnya? Saya yang tinggal di sini. Buset. Bener lah. Iya. Lu bener-bener katanya ganteng, mancung. Iya katanya orang Arab yang udah tetangga Iya, gua. aduk dolpres begini. Modelnya dia kayak ketoprak dia. Bang, lu yang bener, lu bener kan orangnya? Salah kali. Bukan, orang saya emang tinggal di sini. Ya, iyalah bungkus uduk begini lu Ah, kenalin modelnya ke dia, gua. lah di, lu lihat modelnya di. Terus begini lu mau temenin? Oh, enggak, gua. Ya, iyalah. Rugi dong gua di. Ya, main gandong, gandong. Lu sama-lamanya lu. Ya, iyalah bungkus ciki begini lu temenin. Ah, model kayak malah hampir Udah, begini. udah, orang begini lu temenin aja lah. Ah, gua lah. Salah Malas lama. gua.